Schöön, dat Se uns bi sik to Huus inlaadt hebbt. Wi von de Nedderdüütschen Bühn ut Kiel, wi sünd in de verleden Johren an verschedenen Steden in Kiel optreden un hebbt Se Geschichten vör Wiehnachten vörleest. Leider is dat düt Johr nich mööglich. Also hebbt wi uns dacht, wi kaamt eenfach to Se na Huus, leest Geschichten vör un maakt en beten Musik. De Geschichten sünd natürlich besinnlich för de Wiehnachtstiet, aver ok to'n Smustern, dat is hier ganz wichtig. Un an elkeen Sünndag vör Wiehnachten gifft dat ne'e Geschichten, ne'e Musik. Dor freut wi uns op. Wi, dat sünd Anne Rode un ehr Süster Susanne Frenzel, Britta Poggensee un Silke Broxtermann un ik, Uli Thode. Wi wünscht Se en besinnliche Vörwiehnachtstiet un veel Spaaß bi unse Geschichten un bi unse Musik. Danke. Woans de Snee to sien Farv kamen is. In ole Tieden, dor hett de Snee gor keen Farv hatt un hett doch jümmer so geern welke hebben wullt. Dor is he na dat Veilchen gahn. Dat Veilchen lett jo blau, blau as de Heven an en Vörjohrsdag. Aver dat Veilchen wull em nich von sien Farv wat afgeven un sä, he schull man wiedergahn. Dor is he na de Botterbloom hengahn. De Botterbloom lett jo geel as de Sünn an en Sommerdag. Aver de Botterbloom wull em ok nich von sien Farv geven un sä, he schull man wiedergahn. Dor is he na de Roos hengahn. De Roos lett jo root, glöhnig root as dat Füer un as de Leev. Aver de stolte Roos sä, de schöne rote Farv weer veel to schaad för em un he schull man wiedergahn. So güng de Snee na all de Blomen hen, man keen een wull em von sien Farv geven. Dor droop he eens Daags dat Sneeglöckchen. Dat Sneeglöckchen lett jo witt, rein unschüllig witt. Dat wull eerst ok nich. Aver dor fung de Snee an to jammern un to jaulen: Wenn du mi nu ok nich von dien Farv giffst, denn so mutt ik jümmer op de Eer daalfallen ahn Farv, dat mi keen een to sehn kriggt. Denn geiht mi dat jo so as den Wind. De hett jo ok keen Farv kregen un dorüm huult he un muult sien ganzet Leven lang. Dor harr dat Sneeglöckchen Erbarmen mit den Snee un geev em von sien Farv. Un süh, von düsse Tiet an is de Snee jo all de annern Blomen gram un lött se verfreern, wenn he jem to faten kriggt. Bloots dat Sneeglöckchen, dat verfrüst jo nich, dat schoont he, wiel he dor vondaag jümmer noch an denken mutt, dat he von em mal sien Farv kregen hett.